أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث. الله كويس. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني
مسلما وألحقني بالصالحين. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ذلك من وما كنت لديهم إذا جمعوا أمرهم وهم يمكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه لا إله إلا الله. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله. فاعلم أنه
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم والله يعلم متقلبكم ومثواكم صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama. Pun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian berataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu di dalam lindungannya Allah, dan mudah-mudahan kita berataan dicatat oleh Allah sebagai hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kurangi ihunya, buka tribalnya supaya lebih mahing. Sound sistemnya ihunya kurangi, tribalnya angkat. Alhamdulillah wa syukurillah, hari ini kita ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kawa bakumpulan di tempat ini mengabulkan daripada nang bahajat pada kesempatan siang hari ini. Mudah-mudahan berkat kita mengabulkan hajatnya tuan rumah, mudah-mudahan hajat kita kabul juga. Hadirin sekalian rahimakumullah, sebelum ulun meneruskan tausiah, terlebih dulu ulun nak betakun lawan pian. Pian tahu kalau ulun kan daerah. Sudah tahu tuh, ada usah perkenalan lagi. Udah tahu bang. Enggak. Ya, indah yang tahu haberitan tuh. Ini nah hadir nih rata-rata orang kita kah, orang mana kah? Kalau itu pak. Ya, berarti mau bahasa planet paham gitu lah. Iya. Kalau kuai tak kapit nang bubuhan mana kah kayak itu. Hadirin sekalian rahimakumullah, kita hidup di dunia ini pastinya kada salawasan. Kita hidup di dunia ada akhirnya. Dulu kita kadada lalu diadakan. Allah pun menyebut Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah menyebut tadahulu mati daripada hidup. Artinya asal usul kita kadada lalu diadakan melewati berbagai macam proses. Dulunya kita kadada, tapi Allah menghendaki kita muncul ke alam dunia ini, diulahkan oleh Allah Ta'ala syariatnya. Mulai dari alam arwah dulu kita dikehendaki Allah berpindah ke alam rahim,
tabuatlah di alam rahim, lawas berdiam di alam rahim beberapa bulan toh, 9 bulanan lebih leh ya, paling satu mat 6 bulan, nang sadangnya 9 bulan, nang paling lawas 4 tahun. Ada kecil orang batianan 4 tahun? Aduh, pian warai kata tahu. Nang batianan 4 tahun siapa? Imam Syafi'i ditiankan 4 tahun. Dalam manakib Imam Syafi'i disebut mamanya Imam Syafi'i maniankan Imam Syafi'i 4 tahun. 4 tahun kada keluar dia. Itu Imam Syafi'i. Cuma ada satu-satunya manusia nang ditiankan 4 tahun, yaitu Imam Syafi'i. Nang lain ada lagi. Nah makanya hikmahnya Imam Syafi'i ditiankan 4 tahun, sidin kainanya kawa menyimpulkan satu hukum. Lalu dalam fikih ditulis sidin bab dan sedang 9 bulan, paling lama 4 tahun. Nang mengalami 4 tahun sidin nang ditiankan 4 tahun. Lalu kawai sidin nulis dalam kitab, sidin seorang nama rasa. Nah satu-satunya manusia nang ditiankan 4 tahun tuh sidin. Amun wah ini kita harapan kakak itu lewat pada 10 gitu pikir akan bulan nyembel udah ada pacangnya hakon dia makan dalam parut. Ini orang wah ini itu. Ada lagi nang ditiankan 3 tahun, itu dalam syarah Ainiyah disebut ada yang ditiankan 3 tahun Imam Malik, paguruannya Imam Syafi'i, itu 3 tahun dia. Nah kalau kita nih rata-rata 9 bulan lewat berapa hari itu kada sama. Ada yang lewat 9 hari, ada yang lewat 10 hari, ada yang lewat berapa, itu kada nanto kita nih, ada menantu, tergantung Allah Ta'ala hendak menghendaki kita apabila keluarnya. Itu dari alam rahim keluar kita ke sini ke alam dunia ini, dan ini alam nang paling satu mat juga deh, satu mat dari perjalanan hidup kita ini cuma satu mat. Nabi mengingatkan kepada kita hasadu ummati baina sittina wa sab'in, diakhiri, dikatam, dipanen, bahasanya dipanen atau diampihi hidupnya umatku itu baina sittin wa sab'in, antara 60 sampai 70. Itu Nabi sudah memberi patokan bahwa hidup di dunia paling lawas kurang lebih kayak itu. Pahamannya pasti matian berarti. Nah itu pahamannya dah. Paling lawas banget 60 sampai 70. Itu paling lawas benar pian. Paling lawas benar. Amunnya kada basango, kada bapikir, basango gasan kada dalam kubur handapa. Kada basango. Kawalah di alam kubur tuh gratisan pian. Maharap orang aja nimbai. Jangan baik basango saurang. Iya. Maharap orang orang ngirime. Siah betinggal anak buntet bereten kayak Pak. Han. Betinggal anak buntet bereten kayak Pak. Nah, makanya kita nambah sango nih kita seorang nambah sango gasan amal ibadat. 60 sampai 70 tahun itu rata-rata umur manusia. Apalagi di akhir zaman nih banyak nang kurang pada saat itu. Banyak nang kurang pada 60 sampai 70 banyak benar biar. Banyak nang hanya 40 tahun mati. Ada yang 35 mati. Ada yang 45 mati. Ya mungkin di antara penyebabnya lakas atau umur handap itu mungkin karena faktor pikiran. Mungkin faktor pikiran ini kan maulah juga nih maulah drop ya. Coba aja orang garing tuh tambahi pikirannya tambah garingnya. Bini rahatan garing misalnya, bini garing. Oh pada anak babini pulang. Itu tambah garing biar namanya. Camoh lalu aja nyomang ini. Dia nyembini nih camoh. Itu tambah garing. Mungkin karena faktor pikiran di akhir zaman ini pikiran terlalu jauh melayang, terlalu jauh mikirkan macam-macam. Akhirnya maulah kehidupan ini kada stabil lagi. Mungkin cuma kalau berbicara takdir ya ini urusan takdir sudah. Cuma mungkin di penyebabnya kayak itu. Bisa juga mungkin karena kebanyakan minum es. Bisa ya juga. Ya orang minum es tuh bisa jantung hantamnya pian. Terlalu minum es apalagi pian imbah buka puasa. Buka puasa langsung minum es, hati-hati pian. Berapa banyak orang buka puasa langsung mati. Langsung mati imbah.
langsung berbunyi, langsung guk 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 banyu es mati. Jantung hantamnya. Banyak orang kayak itu. Makanya hati-hati. Ulun alhamdulillah kalau buka puasa kada pernah ulun minum es. Minum es tuh paling kalau hendak imbah taraweh atau imbah maghrib. Kalau rahatan buka pasti banyu hangat. Ini parut kita nih imbah puang, imbah kosong, dibuat banyu es langsung. Apa? Ada takajut takawan. Narhatan dagup mahir kosong lagi deh. Hantamnya dingin, aja langsung ranai. Ayo, bagus ya guru aja mati rahatan buka puasa. Iya, hendak gerang pian mati. Memang bagus mati rahatan buka puasa, tapi hendak gerang pian mati dulu. Ada hendak mati lah. Angkat tangan. Pasti berdetaan kada mau mati. Kaina dulu jar, kaina, pasti kaina. Nah, banyak di akhir zaman yang kurang pada 60. Kalau lebih pada 60, lebih pada 70, jarang benar ada di akhir zaman nih. Dulu di tempat kami di Kaluas itu ada seorang ulama besar, wali min auliyaillah. Beliau al-alim al-allamah Kiai Haji Luqman Hakim bin Mustafa Tantaringin, Muara Harus. Kalua itu mencakup 4 kecamatan, Muara Harus, Kalua, Pugaan, Benua Lawas. Itu Kalua sebutan garis besarnya. Nah, beliau ini ulama besar yang dulu mengajarkan ilmunya baik di daerah Sapat Tambilahan ataupun juga beliau berdakwah ada di kampung halaman di Kaluas itu. Umur beliau panjang pian. Datuk Luqman Hakim nih umur sidin 145. Waktu meninggal dunia 5 Ramadan 1992 itu beliau meninggalnya umur 145 tahun. Itu orang dulu pian. Orang dulu tuh Han, kayak Pak panjangnya umur sidin lah 145. Ini anak sidin masih ada di daerah Tembilahan. Masih ada yang hidup. Kalau yang daerah sini anak sidin sudah meninggal, tapi kalau di daerah Tembilahan masih ada, Sumatera sana. 145 ya. Itu orang bahari. Orang-orang kita wah ini, kadada lagi nang 100 kan jarang benar. Ibarat ada jua toh, nang umur panjang, ya bapaknya kitaan. Malah pahing geduh. Berdoa juga minta umur sampai 100 tahun mun pacang garing melapahi orang. Baiklah kasih je mati ranai. Kada melapahi, maka nang gaduh ni pian bisa menyumpah. Menyumpahnya. Aku jadinya mau nggaduh nang kayak ini nih. Sehari, 2 hari, 3 hari menggaduh ada apa? Sebulan, 2 bulan mulai dah tuh dulak dah. Buyak dah. Apalagi sampai setahun. Umah aja sekong nih. Bila matinya. Itu sudah pasti ada di hati orang tuh pasti ada. Mau kayaknya pian. Mau. Amunnya kita minta umur panjang juga dan Allah disertai dengan sehat walafiat. Kayak itu japian bila minta ya Allah panjangkan umur ulun sehat walafiat, jangan lali. Itu juga rumusnya deh, jangan lali, menyalali percuma. Umur panjang tahi nanti udah hancing di udah. Nanti ada yang hidup nah kayak itu baik mati sekali. Nah, kita paham hidup di dunia ini terbatas pian. Hidup di dunia terbatas. Nabi memberi patokan 60 sampai 70. Maka pintar-pintar kita haja lagi bahasa dia. Mau kada kita mempersiapkan diri untuk akhirat. Mau kada mempersiapkan diri untuk ke dalam kubur. Amun kita kada bahasa dia, kayak apa caranya? Dalam kubur kita kayak apa? Sakit pian. Kadanya nyamanan. Mun di dunia kada bahasa dia. Maka Nabi mengingatkan sudah nih. Kata Rasulullah, kun fit dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil. Jadilah engkau hidup di dunia ini ka'annaka gharib, seakan-akan engkau orang asing. Aw 'abiru sabil, atau engkau hidup di dunia ini seperti orang nang di perjalanan marantau. Orang di perantauan pacang bulik, kada umuran hidup di jalan. Ayo ulun di marantau ngarannya kan. Mulai Kalua singgah di Balikpapan, kena ke Handil, Samarinda, Tinggarong, Air Putih dan lain-lain, terus sampai ke Sangkulirang, Perondongan. Ini merantau. Apakah ulun diam di Kaltim? Kada, coleh akun biniya kan. Oh, biniam di sini. Ada, ya ada.
Namanya hakon bini ya kan bagaimana? Nah, sebulan sekali kakak tuh. Ya begaya menyalah. Nah, begaya ini mau ini live streaming kah? Di mana YouTube kah? Ah, Facebook. Oh aman jadi Facebook. Nabi ini ulun bisa melihat di YouTube aja. Allahu Akbar. Tiada datang, hanya bukan bini ulun kesini juga tadi, cuma terdudi. Belum kalau datang lah. Berapa buah mobil tadi tuh 2 buah lah. 2 buah mobil lagi belum. Oke, aman terkendali. Aman guru eh. Oke. Awak anom nih hendak ya nambahi guru eh. Kalau ada nana ambil berkat tuan guru kan. Hati-hati pian kawin tuan guru tuh bisa nang mati sarai seminggu. Palar sidin tarus. Allah ya. Udah begaya aja lah, begaya. Dari bujuran. Begaya tapi bujuran ya. Ada begaya jalan begaya. Jadi kita hidup nih seakan-akan kayak orang asing atau kayak orang di perantauan. Pasti macam bulik ke tempat tujuan kita. Dunia bukan tempat tujuan kita. Dunia ini cuma tempat singgah. Tujuan utama kita akhirat. Akhirat dimulai dengan alam barzakh. Barzakh itu sudah masuk akhirat. Sudah masuk babnya akhirat, itu barzakh. Karena di sana babnya kadang-kadang lagi beramalan kita. Di sana sudah berataan istirahat total. Bila hendak istirahat tuh dalam kubur istirahat. Di dunia ini bukan tempatnya istirahat. Bukan tempatnya berleha-leha, tempatnya santai di dunia. Santai itu di alam kubur. Itulah ulama-ulama kita makanya berlomba-lomba dalam berbuat kebaikan. Fastabiqul khairat. Selalu mereka berlomba-lomba dalam kebaikan. Ada seorang wali di Binian menghatamkan Al-Quran 7.000 kali. Ada seorang wali di Binian menghatamkan Quran 7.000 kali. Kalau kada khilaf, namanya Sayyidah Nafisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani, cicitnya baginda Nabi SAW. Hidupnya ada di Mesir sejaman dengan Imam Syafi'i. Beliau punya ruang tamu. Di ruang tamu itu ditabuk liang lahat, diulah kuburan berdahulu. Setiap membaca Quran turun ke liang lahat. Setiap baca Quran turun ke liang lahat. Maka beliau pun membaca Al-Quran totalnya 7.000 kali. Hanyar meninggal dunia. Ulama mendengar ini, ada ulama yang siap ngebut menyilip amalan si Sayyidah ini. Kalau bibinian kawa menamatakan 7.000 kali, kenapa aku lalaki kada kawa lebih? Iya. Akhirnya beliau pun menamatakan Quran 8.000 kali selama hidupnya. Kalau kada khilaf, namanya Al-Habib Ahmad Al-Mahdar, orang tua daripada Habib Muhammad yang ada di Bondowoso. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar. Nah, Habib Ahmadnya itu namatakan Quran selama hidup 8.000 kali. Kalau kada khilaf, itulah beliau orangnya. Nah, menyilip sidin ini namanya fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Nah, kayak itu orang. Karena orang sadar nih dunia ini bukan tempat santai. Maka orang berusaha berhimmat kayak itu, beramalan supaya di alam kubur kena nyaman. Itu. Almarhum Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Abuya Habib Hasan bin Ahmad Baharun itu sewaktu beliau hidup di dunia tidak ada kata istirahat dalam dakwah. Ini salah satu cara untuk mendekatkan diri kepada Nabi Muhammad, salah satu cara untuk meraih hatinya Nabi Muhammad supaya cinta kepada kita, membantu dakwahnya Nabi Muhammad. Abuya Habib Hasan Baharun punya prinsip kada pacang bemandak dalam dakwah kecuali beliau habis umur. Itu hakun sidin masuk ke pedalaman Pontianak dulu lagi hidup. Masuk ke dalam, bawa tenda sorangan, bawa apa namanya tirai pemisah antara laki-laki dan bini-bini, membawa speaker sorangan. Kada mahajatakan orang, karena prinsipnya Abuya kada mau mengalihi orang. Itu. Nah, ini harus kita contoh. Hidup jangan mengalihi orang. Ini hidup mengalihi orang aja gawian. Di aruhan mengalihi orang, di pangantinan mengalihi orang. Jangan maka itu. Kayak apa? Guru jangan mengalihi orang. Contoh di aruhan mengalihi orang tuh nah. Orang udah susurong, lauknya awak kada bisa makan. Udah bocap aja tuh, adakah lauk lain-lain pada gini? Mengalihi orang itu. Ada usah bocap nang kayak itu pian. Berenda aja bisa kah makan tuh kada kah? Maraminya. Anda kada bisa bungkus.
Atau ada kapanyo tuan rumah entah. Tahu nih panyo ada kapanyo. Guru tahu panyo guru. Kantongan plastik guru. Ya, atau panyo guru. Panyo. Panyo bahasa kami panyo entah. Anu kantong kresek tuh nah. Oh ini plastik ya kantongan. Nah, panyo bahasanya bahari. Di balik papan nih jangan lagi pakai kantong plastik. Anu panyo ada kapanyo tuh. Kena ke warung ada belanja nukar panyo toh. Jadi orang Jawa bingung nih. Apa? Panyo temannya kura-kura ya. Panyo itu kantongan plastik lain penyo lain. Mahirip lah atau bahasa aneh juga bahasanya ada arti juga. Panyo orang bahari nyebat panyo lucu bener. Bahasa Kalua, bahasa Banjar ya ada juga panyo, cuma tempo orang tua dahulu memakai panyo toh. Allahu Akbar. Kan ada kata santai bagi Abuya ya. Sampai Abuya tuh waktu mendirikan pondok itu banyak hutang, gali lubang tutup lubang, gali lubang tutup lubang. Mau ongkosi santri nih. Sampai ada nambah takon Abuya, kenapa pian macam itu? Kenapa pian hakunnya lapah kayak itu? Jawaban beliau, dunia ini bukan tempat untuk istirahat. Nanti saya kalau mau istirahat di alam barzakh. Itu istirahat total saya. Kalau di dunia ini tidak ada kata istirahat untuk saya. Saya terus akan berdakwah demi menyebarkan dakwahnya Nabi Muhammad SAW. Itu prinsip. Orang soleh itu di dunia kadang-kadang santainya. Makanya orang soleh tengah malam bangun, beramal ibadat tengah malam. Uyuh, tengah malam tuh uyuh. Uyuh, memang uyuh. Tapi bang, hasilnya itu luar biasa. Itu orang-orang soleh. Makanya Syekh Saman Al-Madani memberikan kita wasiat kepada anak muridnya dan kepada kita barataan, alaikum biqiyamil ashar, kata Syekh Saman. Lazimilah kamu itu bangun di waktu sahur. Fa inna sahiya fihi afdalu minan naimi walau lam yakun bil adhkar. Karena orang nanti bangun di waktu sahur itu lebih utama, lebih baik daripada orang nang guring. Sekalipun nang bangun nih kada ada berzikir napa-napa, bangun aja itu sudah baik dah. Pian guring misalnya jam 10, jam 3 pian terbangun, mbah terbangun tuh pian melihat HP nih jam berapa, banyak guring nih pulang. Itu lebih baik daripada nang guring kada bebangunan. Paham pian? Ada kawan kita nih mulai jam 10 guring sampai orang nang subuh hanya terbangun. Ada pian jam 3 ada bangun, belum subuh lagi cuma bangunnya pian berzikir gen kada meti hijam wara ada nang bangun bakameh wara. Mbah tuntung bakameh berebah pulang. Itu lebih baik daripada nang guring samalaman. Apalagi ini kelasnya lah, apalagi kawa baamal ibadat di tengah malam cuma berat pian katanya nyamanan. Makanya disebutkan bahwa qiyamul lail itu da'bus solihina qablakum, kebiasaan orang soleh sebelum kalian. Pasti mereka tuh tengah malam ibadat. Nah tapi di akhir zaman ini bang, banyak orang pengoler tengah malam guringan aja guringan. Apalagi musim dingin nih, nyaman banget guring pian. Nyaman guring musim dingin, besim pudel. Besim pudal bang, besalimut tuh besim pudal ngaranya nang takalok awak kayak hundang. Nyaman nang kayak itu pian tengah malam kada kisah nyamannya kan. Luar biasa nyamannya besim pudal tuh. Kadada kita nih koler, amal ibadat koler. Nah makanya jar Gus Baha di akhir zaman ini Jasidin nang paling banyak jadi wali itu bukan karena rajin tahajud. Di akhir zaman orang tahajud banyak nang koler. Orang yang jadi wali di akhir zaman kebanyakan daripada orang-orang nang rancak di mamai bini. Itu jadi wali di akhir zaman. Banyak nang kayak itu. Nang ahli panahajud jarang ada aja cuma jarang. Nang ahli zikir, ahli sholawat jarang. Tapi nang rancak di mamai bini banyak. Dan apabila lalakian mau sabar di mamai bini, nah disinilah mau jadi wali ya. Nih pintu terbuka lebar untuk menjadi wali. Syaratnya harus dimamai bini. Sabar ya bini, mamai itu dengarkan dia nyawa mamai. Sudahnya tuntong mamai hanya pian bocah. Umanya
adakah lagi yang perlu disampaikan? Kalau perlu anda ke mikrofon kan, dipersilahkan kalau ada yang disampaikan. Oh, itu katakan inya Bumamai, jangan disauti lah lalagian lah. Rumusnya malawani bibinian baranai, satu kata pian menyahuti, 10 kata inya menjawab. Itu binian kayak itu nya banyak muntung. Rumus paling nyaman berenai, bila bini Bumamai berenai jangan dilawani. Itu rumusnya tuh sudah pian. Paham lagian lah. Pokoknya bila bini Bumamai berenai aja. Amun lakian pangguru Bumamai aja binian. Kayak apa? Tarik ke kamar. Selesai hinip paminya. Ada nyawan di pandir lagi. Ini rahat Bumamai. Bumamai lurut tapi nya naik. Selesai pasti hinip. Pasti hinip lah lagiannya. Itu tuh cara yang paling ampuh untuk meredam amarah. Ini di akhir zaman nih lah, lapah biar hendak mencari nang bujur-bujur menyediakan gasan akhirat tuh lapah benar, lapah banget. Nah makanya kita arahkan diri kita di berataan, kita semangati diri kita berataan. Yuk pang beramal soleh, ayo pang berlomba-lomba gasan menyediakan ke alam kubur nih. Pikirakan nih seorang. Makanya Nabi kita mengatakan al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang nan cerdas itu ya Nabi, orang yang bisa dana nafsahu, meredam hawa nafsunya, meredam hawa nafsu, bukan menghilangkan hawa nafsu kada bisa pian, karena kita ini manusia, kada mungkin hilang nafsu. Hilang nafsu hakon lah pian, hilang nafsu mulun dah hakon ya nang unjukirang baju kada hendak babaju hakon lah berarti lanjang ke situ kemarin apa kada ada nafsu lagi napa. Kada ada pakahendak, kada nyaman juga ngarannya manusia harus ada bisi nafsu, tapi nafsu yang terarah itu. Lalu ciri orang yang pintar nang kedua, wa amila lima ba'dal maut, inya ba'amalan untuk mempersiapkan sesudah mati. Itu dipikirkannya, aku nih kena pacang mati, apa nang sasangwan kok, apa nang ku bawa ke alam kubur, itu dipikirkannya lagi hidup. Itu orang pintar pian, orang pintar. Jadi kita ada dapat satu cerita bahwa di sebahagian orang-orang di Martapura itu ada nang hidupnya mendulang aja lagi anom nih, mendulang intan. Jadi dapat intan buat dalam botol aqua, dapat intan buat dalam botol, dapat intan buat dalam botol, buat sampai umurnya sudah 39, botol itu diceknya. Parak sudah hibak botol. Ulihan mendulang mulai umur 20 mendulang aja. Parak hibak sebotol intan. Sudah tak umur 40 tahun genap stop aja berusaha. Mendulang kada lagi, berusaha kada lagi, napa-napa kada lagi. Bila hendak belanja intan tadi dijual. Nang sebotol aku tadi. Ini hibak nang kayak ini nih. Intan bian kali incaan intan. Hibak kayak ini intan nah. Kayak tahimata aja larang intan tuh harganya ini nah kayak hibak ini nah. Jadi bila kada berduit ambil sebiji 2 biji jual ke pasar, kada berduit jual ke pasar, itu aja. Jadi gawiannya di rumah mah apa, nuntut ilmu, ibarat inya alim mengajarkan ilmu, beribadat. Bila hendak belanja nanti botol atau dijual. Ada orang nang kayak itu di Martapura. Nah jakanya kita tuh kawa kayak itu juga mulai anom nih nah sampai sebelum 40 tahun berusaha terus non-stop. Duit tuh dikumpulkan, betabala duit di rumah nah buat dalam tabala duit ulihan berusaha buat sampai limpas tabala. Dicek berapa M duitnya atau berapa triliun misal bagus juga nyamber berapa M misalnya duitnya kan, dihitung umur seorang sudah berapa, 39,5. Berarti setengah tahun lagi ya sudah, usaha lagi tambahi lagi. Pas sudah umur 40 tahun stop berusaha. Kawa kayak itu untung benar ya. Jadi 40 tahun itu kan sudah tunggal untuk akhirat, kada ada lagi kesan dunia. Itu untung benar tuh, untung benar kayak itu. Ada kali kayak itu kawayo banyak kan dede bang leh. Nah panjagur aja nah hendak ditabung barangnya aja dede nang kau ditabung-tabung.
ulihan hari ini habis gesan hari ini juga malah tahu tang guru kayak mana nabung. Nah nasib aja bang lagi ya kan kada kawai depan lagi dasar kayak itu udah takdir lah ada kawai sabar lah. Persiapkan gesan kematian dan jelas kita nih pacang mati ini dan jelas kita nih pacang mati hendaklah pian kada mati hendaklah kada mati hendakkah kita takutan jawab bapada hendak kada mati kalau kubujuran kada bematian sampai hari kiamat bapada hendak cepat mati kalau isok diambil orang kalau kada wandi ya ada amalannya supaya jangan mati. Apa amalannya? Apa ya amalannya ya supaya jangan mati? Amalannya baca laqad ja'akum sampai wa huwa rabbul arsyil azim. Jadi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Maghrib baca sekali, subuh baca sekali. Insyaallah bila ditakdirkan Allah lidah kita membaca itu sekali maghrib samalaman kada pacang mati. Bila jadi ditakdirkan maghrib tuh subuh kita membaca itu sasiangan kada pacang mati. Nah, selama kita membaca itu berarti kita kada mati. Apa? Malah biwa. Ada dorong lebih ada. Bila Allah menggerakkan lidah pian membaca itu berarti takdirnya hari itu pian belum waktunya mati. Maghrib tuh pian digerakkan Allah lidah membaca itu berarti cirinya sampai subuh pian kada baca mati. Itu cirinya sudah. Bila subuh pian tak baca pulang ciri sasiangan kada baca mati. Jadi kita tuh tahu hari ini pacang mati apa kada? Bila maghrib terbaca samalaman kada baca mati pian. Karena ini sasarahnya malaikat Israel. Israel kada kawa menembus apabila orang baca ini. Kada kawa pian. Loh guru jar. Tapi kan manusia tuh harus mati. Iya memang. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Nang bernyawa pasti merasakan mati. Kaina Allah mengatur bila sudah waktunya inya meninggal dunia dilupakan oleh Allah. Nah misalnya takdir mati jam 10 malam tiba-tiba maghrib tuh kada ingat mencelakat jakum timbul kada ingat napas kada ingat itulah Israel menjemput hajar aja kawan cabut rajin kada kawan cabut nya ingat itu nah menjadi perisainya pelindungnya paham kah? Nah amalakan tuh supaya kada matian maghrib kena nah ingatakan ulun dah tahu lagi nah ulun nyampaikan aja bila pian tabaca maghrib kena insyaallah kada pacang mati malam ini. Tapi bila maghrib kena kada tabaca hati-hati biar malam ini bisa jadi diambil malaikat Israel. Nah itu tuh harus kita amalkan itu. Nah kita ini kenapa? Yo maka harus mengamalkan itu nyaman mempersiapkan dasar di alam barzakh itu benar nyaman kayak itu nah. Jadi mau misalnya kita tahu malam ini alhamdulillah tabaca laqad ja'akum sadar diri insyaallah malam ini aku nih kada mati. Terus kita beramalan malam tuh apa nah harus kita baca. Umat Nabi Muhammad ini punya keistimewaan beramalan sedikit upahnya banyak. Amalannya sedikit tapi upahnya banyak. Contohnya apa? Dalam hadis Nabi menyebutkan siapa kata Nabi yang membaca jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh sekali inya membaca sampai berapa 1000 hari 70 orang malaikat kalapahan menulis pahalanya sampai 1000 hari sekali baca pian 70 orang malaikat menulis sampai 1000 hari sekali baca 2 kali baca makin banyak lagi 3 kali baca makin banyak lagi ayo halusnya amalannya tapi upahnya genar ini khususiat umat Nabi Muhammad SAW. Umat yang lain kan ada kayak itu tapi umat Nabi Muhammad luar biasa diberikan keistimewaan. Nah ini amalan-amalan yang ringan ini gasan sasangguan kita
Paham aja di akhir zaman nih amalan nomor berat tuh ada harapan kawa. Kawalah pian nuruti amalannya Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Kawalah sidin tiap hari baca la ilaha illallah 25.000. Baca ya Allah 25.000. Baca salawat 25.000. Baca Quran di tahajud 20 juz. Baca Quran di duha 10 juz. Kawalah kita gitu. Ada harapan. Ada harapan kawa. Pasti dah kada kawa menyunat maghrib ba'diyah maghrib hajalan ba'diyah isya ada sawat. Makin hendak nakaka itu mungkinnya datangnya sawat. Nah, pasti kada sawat kita nih. Karenanya kada sawat, maka Nabi ini paham kondisi umat. Umat ini lemah di akhir zaman. Disediakanlah amalan nang ringan-ringan, nah halus-halus tapi upahnya gonol. Itu disediakan. Tinggal kita mau lagi kadakah amalan nih. Maka sudah disediakannya upahnya kayak ini gonolnya kada hendak juga lah. Salah seorang katanya. Salah seorang. Wih, paham kah? Wih. Paham nih. Paham kah kada lah? Nah, ingatakan mati. Ingatakan mati. Kafa bil mauti wa'idha. Cukup kematian itu jadi nasihat kesan kita. Sebujurnya kada perlu gin tuan guru menasihati lagi. Ada perlu lagi guru aja madahi cukup ay mati itu jadi nasihat. Iya mun sadar bawa umuran. Nah kebanyakan tuh kan kita melihat orang mati sadar setumat aja bang. Nah melihat nanti kubur sadar sadari aku pecang mati. Bulik 7 langkah pada kubur hilang dah keingatan arisan pulang. Baca ingat mati lagi biasa pulang ingat dunia. Kan kayak ini bang sudahlah. Jadi dapat lagi yuk bersedia lah bujur-bujur. Dunia kada salawasan pian. Dunia kada salawasan. Ada waktunya kita berakhir dari dunia. Selanjutnya kita masuk ke alam barzakh. Masuk ke alam barzakh, alam yang sudah masuk bab akhirat. Disinilah kada kawa lagi amalan kita beramalan kada kawa lagi kecuali amalan yang sudah disebutkan Nabi tetap mengalir pahalanya. Seperti yang disabdakan beliau, idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min thalath. Setiap anak-anak Adam yang mati, apabila mati maka pagat amalannya, putus amalannya kecuali yang 3 ini kada bawa putus-putusan. Mungkin kita mati putus kada bawa amalan, putus sembahyang kada kawa lagi, nuntut ilmu kada kawa lagi. Kawalah nuntut ilmu udah mati, kawalah nuntut ilmu tuh lagi hidup ya. Sudah mati bang sul kalau dalam kubur duduk sini muka hen orang lebarcang orang maha harong seorang jurah hantu ini datang majelis pasti benar kan orang hantu. Nah udah mati bang, udah mati lagi hidup, kita nuntut ilmu ini lagi hidup, tampulo lagi hidup, digunakan baik-baik. Sudah masuk ke alam kubur udah kawal lagi putus beratan kecuali ada 3 sedekatin jariyah. Ada sedekah jariyah, bangun masjid, bangun musalla, bangun madrasah, bangun pondok, bangun majelis, bangun jembatan, bangun jalan dan lain-lain sebagainya. Sedekah jariyah. Aw ilmin yuntafa'u bih, atau ilmu yang memberikan manfaat. Dulu lagi hidup mengajari orang baca Quran, dulu lagi hidup melajari orang macam-macam ilmu kebaikan, mengalir pahalanya. Awaladin salih yad'u lah, ataupun anak yang saleh yang selalu mendoakan. Iya, bertinggal anak soleh. Maharap orang, iya, mau orang mendoakan minal muslimin wal muslimat itu dapat aja bang. Cuma maharap itu lapah. Nyaman tuh bisi anak seorang juga bang, tapi anaknya soleh. Mun anaknya salah, mau bisi anak salah ya pak. Urusan mewaris harta nomor 1. Urusan menggenang kuitan, la ilaha illallah. Sumuran gede sobaul. Mewaris hartanya paling banyak. Pokoknya jadinya aku lalakian seikungannya. Berarti aku nomor banyaknya dapat. Iya, tapi mah urusan mengingatkan kuitan kada bisa. Basodakoh atas nama kuitan kada bisa. Mahawal kada bisa. Jurang jenya adeng ka. Bahawal umah parak sudah marah kau aja mahaulai. Aku kadegin aja. Kenapa kakak aja kayak itu? Aku kak aja hidup susah kada tapi berharta. Kakak banyaknya berduit. Bisa kau situ aja. Aku 4 saikong lo haruan majawai. Awak sugih, nah itu ada pintar sama hama. Iya ada pintar sama hama. Nah itu. Nantilah sama hama. Sama hama tuh kada pintar lalalu bahasa kita, sama hama bahasa kami. Kada pintar sama hama. Sama hama lucu juga bahasanya. Aneh juga bahasa keluar ini.
banyak bahasa-bahasa astral ini. Buhan pian di sini nyambat nang apa? Gugumpal pisang tuh apa? Sanggar tuh guguduh lah. Pisang goreng tuh sanggar lah. Lain nang bulat. Sanggar gumpal. Bahasa Kalwa cakuduk. Cakuduk bahasa Kalwanya. Pokoknya bila di Kalwa orang nyambat cakuduk. Caca kauku diuduka cakuduk. Ajas tukum. Diijazahkan cakuduk. Yang tadi mana yuto aja bukannya yang tadi. Anu jar manggar jar mana yuto jar. Artinya hujan lebat. Sudah tadi mana yuto kan nih cakuduk dapat pelampian. Jadi karena bila di rumah nak molah nak kita abahnya ulun nak molah cakuduk tak. Ngalaki apanya aja laki wadai cakuduk puge nenger. Musuhan dengar cakuduk. Itu tuh bahasa nang bubuhan kalwa banyak berduit nih. Amin. Doa nih toh kalwa ya kalau banyak berduit. Amin. Nah, disediakan kesan amalan lah, jangan mengharap orang pian aja nambah sedia. Bahkan di alam barzakh menunggu datangnya hari kiamat. Sampai hari kiamat baru ada terjadi mahsyar, ada terjadi mizan, hisab, nyeberang sirat, masuk surga dan lain-lain. Itu di akhirat kita dekatnya. Tapi sebelum itu kita nginap dulu di alam kubur. Sudahkah kita bersanggup kesan ke alam kubur? Pikirkan masing-masing. Ulun cuma mengingatkan, ulun bersanggup, pian pun harus bersanggup. Karena kita mati kada sakubur. Dah kon bisa kubur pian. Kita mati kada sakubur pian. Dan istilah batu tulungan tuh awam. Jangan berdahulu mengharap pertolongan. Kaina dulu. Seorang bersanggup dulu. Jangan andalan pertolongan kaina pang dulu pertolongan. Pertolongan tuh sifatnya cuma tatambalan. Itulah sifatnya tuh cuma tatambalan. Amun nang ditambali kada apanya? Andi jar tukang tambal, aku siap menambal asal ada bannya dulu nang ada hanya tambalannya. Ini tambalannya ada bannya, kada ada apanya nang ditambali. Seorang nambah sadia pian, jangan mengharap nang pertolongan terus. Bisa aja kena Tuan Guru menolongi, bisa aja kena Puan Habib menolongi. Jangan berharap ke itu pang. Bermodal seorang, ada bermodal lalu hidup. Bermodal amalan, nang wajibnya digawi, nang sunnatnya bagamatan digawi, sholawatnya bagamatan digawi, istighfarnya bagamatan dibaca. Angka itu basadia betul pian lah basadia. Ulun cuma mengingatkan, mudahan Tuhan memberi taufik lawan kita berataan. Kawa menyediakan gesan ke alam barzakh. Nah hari ini kan mahaul toh 13 tahun dah sidin meninggal. 13 tahun kita di dunia kada karasaan. Orang di sana kayak apa pian? Orang di sana 13 tahun kayak apa? Kita di dunia 13 tahun kada karasaan, anak genal bujang kada karasaan bakawinan. Asalnya semalam halus gini masih jar. Wah ini genal dari ini mau bahalus terus say. Mau lah anak bahalus terus tiap tahun. Ada mau nah kayak itu begenal ini kan kawin kada karasaan. Nang mati di dalam kubur, ya Allah lapahnya sidin. Ia mendapat nikmat sebagaimana tidurnya seorang pengantin. Nyaman, kada karasaan subuh, kada karasaan kiamat. Tapi lamun dalam kubur misalnya dapat adab, walayadzubillahi min dalik. Dalam kubur dapat adab, ya Allah, apabila lagi hari kiamat kayak ini mapai hinto lawasnya. Ayo nebak. Nah makanya pikirkan aja sudah, pikirkan intinya. Nah ulun sampaikan, marilah bersama-sama bersedia diri untuk menghadapi kematian. Jangan hidup terlalu santai, jangan hidup terlalu berleha-leha, jangan hidup diperbudak oleh hawa nafsu. Jangan. Bagaimana kita merubah ini, rubah kehidupan kita supaya menjadi lebih baik, lebih nyaman kayak itu. Nah kita beramal ibadah hanya dengan kompe lagi. Nah ikan sinilah. Mudah-mudahan apa ulun sampaikan kawa diambil manfaat, kawa diambil paham. Nyano bubuhan nano rombongan bini ulun nih. Bini ulun yang pertama. Datang bubuhan datang siden. Yang pertama guru. Datang itu.
Ini yang perlu sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf, minta roboh, minta halal, minta maaf lampian berataan, berkhusus dengan guru-guru dan para habaib. Mudahan apa yang ulun sampaikan kawan diambil paham. Paham apa kada biar? Paham. Mengerti apa kada? Oke, alhamdulillah. Mudahan kawan tak amalakan. Nah, demikian mudah-mudahan majelis hari ini menjadi penyebab dosa-dosa kita dihapuskan Allah. Kita disehatkan, diafiatkan, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mencarinya. Mudah-mudahan hajat-hajat kita kabul, hajat dunia maupun hajat akhirat. Kemudian kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.